E proyecto aki ta increibel. Esun cu a inventa e idea ta fantastico. Nos tin un relacion di trabou cu un organisacion cu yama Place. Nan ta un organisacion boluntario, non-profitable, nan no ta interesa den negoshi. Nan ta saca potret di pais of unda cu bo ke, cua parti di bo pais cu bo ke, den un detaye asina bon cu bo por us'é no solamente pa midi tereno, pa traha cas, pero pa haya tur soort di informacion over di bo pais, pa naturalesa, pa seguridad, pa vegetacion, pa infrastructura. E informacion aki ta asina balioso cu nos a invita tur e companianan di utilidad aki na Aruba, departamentonan, DOW, dip y tur cu por usa informacion di nos tera pa uso di pa cuida nos medio ambiente. Ora nos bay plania infrastructura, camindanan, construccion di caya, construccion di edificionan, nos tin informacion potret asina detaya cu bo tin cu pone penshi nan modo di bisa pa pa bo bo construi un cas, pero ariba e mapanan, e potretnan bo ta asina exacto, apenas cuatro centimeter di deviacion cu bo por haci tur bo planificacion fisico ariba dje. Informacion aki ta wordo usa rond di mundo pa diferente pais pa un kantidat di motibu, pa planifikashon di edifisio, pa planifikashon di aktividatnan, pa invershonnan, tantu komersial komo komo di gobièrnu, tin un balor grandi na e tipo di informashon over di bo pais. Nos ta bai haye, e organisashon ta kere kina un luna traha ku nos departamentonan i ora Aruba ta bai tin pa Aruba ku masha poko invershon un baló na informashon di potret, di kas, di kaminda, di kaya i informashon pa plania nos infrastruktura ku ta di un enorme baló. Nos ta bai purba tambe pa haya nos skolnan bin wak, pa nos hóbennan wak kon e droom aki ta bai bula rònt di nos isla, over di ful nos isla pa traha potret. E ta bini un soño di mucha, boso bo ta hunga ku droom ku e kosnan aki, esaki ta e realidat i nos ta bai tin hopi mas informashon pa duna despues.